Gloria a Dios, aleluya. Dios les bendiga. Pueblo de Jesucristo, hijos, hijas de Dios, iglesia del Señor Jesucristo, pueblo santo, benditos de mi Padre. En nombre de Cristo Jesús, el Hijo de Dios, sean todos bienvenidos. Y usted también que está con nosotros, que está ahí por internet. Gloria a Dios. La palabra de Dios viene en el Salmo 119, verso 80. Salmo 119, verso 80. Mientras lo buscan, pues los que no me conocen, mi nombre es Hugo Cárdenas de la Iglesia Cristiana Natanael. Mi esposa Alba está por ahí y mis hijos por ahí están, y mis hermanos en Cristo Jesús de la Iglesia Cristiana Natanael. Amén. Aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Una vez más vamos a escuchar palabra de Dios. Aleluya. Salmo 119, verso 80. Y la palabra de Dios se lee en nombre del Padre, el Hijo y el Espíritu Santo. Sea mi corazón íntegro en tus estatutos, para que no sea yo avergonzado. Y la Biblia King James original dice, let my heart be sound in thy statutes, that I be not ashamed. Amen. Oremos todos. Oh Hijo de Dios, Cristo Jesús. Heme aquí, Señor, su pueblo, su iglesia. Estamos listos para escuchar su mensaje. Enfrente de mí tengo su palabra, Señor. Es suya, no la mía. Y hay un pueblo aquí también deseoso, Señor, que queremos escuchar su palabra. Es suyo, no es mío. Señor, si hallo gracia delante de sus ojos, permita, oh Dios de todo el universo, que pueda traer el mensaje a su pueblo. Señor, en aquel tiempo usted usó la barca de Pedro para predicar aquel mensaje. Hoy yo presto mi cuerpo, todo mi ser, para que usted, Señor, Hijo de Dios, nos enseñe, nos hable desde aquí. Gracias, Señor. Gracias, Hijo de Dios. Cristo Jesús. Aleluya. Amén. Antes de que se sienten, vamos a recordar las palabras que le dijo aquel ángel de Dios a Cornelio en Hechos 11:14. Le dijo, Él te hablará palabras por las cuales serás salvo tú y toda tu casa. Cuando le dijo él, se refería al apóstol Pedro. Manda a buscar a Pedro. Y las palabras que él te hablará te salvan a ti y a toda tu casa. Repita conmigo. Hoy escucharé palabra de Dios que me salva a mí y toda mi casa. Puede sentarse. You may be seated. Gloria a Dios. Salmo 119, verso 80, dice, sea mi corazón íntegro en tus estatutos. En el inglés, let my heart be sound. Gloria a Dios, aleluya. El tema de hoy es iglesia, sonido de justicia. Iglesia, sonido de justicia. Aquí el salmista dice, sea mi corazón íntegro. En este salmo, el salmista hace una petición a Dios. Él quiere un corazón íntegro. Y le pide a Dios, aquí en este salmo,
119, verso 80, que Él desea tener un corazón íntegro. Y este salmista sabe cómo lograrlo. Sabe cómo obtener ese corazón íntegro. Y dice, en tus estatutos. Gloria a Dios. Aquí la palabra estatutos es equivalente a la palabra de Dios. Equivalente a la Biblia. En la palabra de Dios, en la Biblia, podemos llegar a tener un corazón íntegro. Gloria a Dios. ¿Por qué este salmista desea tener un corazón íntegro? ¿Por qué usted y yo debemos tener un corazón íntegro? Gloria a Dios. Pero ¿qué es ser íntegro de todas maneras? ¿Qué es? De acuerdo a la palabra de Dios. ¿Qué es? En la Biblia King James es sound. Por eso dice, let my heart be sound. La Biblia King James toma la palabra sound del hebreo, que quiere decir íntegro. Quiere decir sin mancha. Quiere decir sin arruga. Perfecto. Sincero. Verdadero. Completo. Este salmista dice, yo quiero ser sincero. Yo quiero ser perfecto. Yo quiero ser verdadero. Yo quiero ser sin mancha. Y quiero estar completo. ¿Cómo lo logro? En la palabra de Dios. En la palabra de Dios. ¿Dónde se vive de acuerdo a la palabra de Dios? En el cielo. La vida en el cielo es de acuerdo a la palabra de Dios. ¿Dónde se enseña la palabra de Dios en este mundo? En la iglesia. En la iglesia de Jesucristo. Y por iglesia entendemos una asamblea de personas. Una asamblea, un grupo de personas que hemos aceptado a Cristo Jesús como nuestro Salvador. Por eso en la iglesia hay sonido de justicia. Porque la justicia de Dios viene desde el cielo, acá en la tierra. Y la iglesia de Jesucristo, usted y yo, vivimos la palabra de Dios. Y producimos ese sonido de justicia en nuestro diario vivir. El Salmo 119 es uno de los más largos en la palabra de Dios, de los salmos. Pero habla de la excelencia de la palabra de Dios. Cuán excelente es la palabra de Dios. Este salmo explica las maravillas de la palabra de Dios. Las maravillas que hay en la palabra de Dios. Este salmo las explica. El adjetivo sound, que viene del inglés y del hebreo, también quiere decir sonido. El Salmo 119 emite sonidos de justicia, porque describe lo justo que es la palabra de Dios. La iglesia de Jesucristo y usted y yo vivimos esa palabra de Dios. Obedecemos a Cristo Jesús. Estamos emitiendo sonidos de justicia siempre que leemos la palabra de Dios y la vivimos. No somos perfectos, pero buscamos ser sinceros. Buscamos ser verdaderos. Buscamos ser sin mancha. Buscamos ser completos a través de la palabra de Dios.
Y seguro estamos que la palabra de Dios nos va a llevar a tener un corazón íntegro. El Salmo 119 es un salmo bien especial. La composición de este salmo es única. Como Dios lo escribió, este salmo. Este salmo se compone de bloques de 8 versos. Hay bloques de 8 versos. 8 versos es un bloque. Y cada bloque comienza con la letra del alfabeto hebreo. Hay 8 bloques, pero arriba aparece la primera letra del alfabeto hebreo. Y el alfabeto hebreo tiene 22 letras. Por ejemplo, en el primer bloque encontramos la letra Aleph. Y estos 8 versos quiere decir las bendiciones que hay en la palabra de Dios. Si usted quiere conocer las bendiciones que hay en la palabra de Dios, lea estos 8 versos. El segundo bloque tiene la letra Beth. Y estos 8 versos de este segundo bloque hablan de la limpieza que nos hace la palabra de Dios. Si usted quiere saber cómo la palabra de Dios lo limpia a usted y a mí, estos 8 versos lo describen. El tercer verso, el tercer bloque, comienza con la letra Gimel. Estos 8 versos del tercer bloque se refieren a un avivamiento que obtenemos a través de la palabra de Dios. Si usted quiere tener un avivamiento en la palabra de Dios, lea estos 8 versos. No es avivamiento con música, no es avivamiento a través de noticias o de personajes, sino que avivamiento en la palabra de Dios. Y estos 8 versos lo tienen. El cuarto bloque, la letra Daleth, habla del sustento y el poder que nos da la palabra de Dios. La palabra de Dios tiene poder y nos sustenta. Y estos 8 versos hablan de cómo la palabra de Dios lo sustenta a usted y a mí. El quinto bloque, la oración para obtener las bendiciones que hay en la palabra de Dios. Estos 8 bloques, estos 8 versos de este bloque, nos dicen que cómo usted debe orar, y yo, para poder obtener esas bendiciones que hay en la palabra de Dios. Gloria a Cristo Jesús. No los voy a leer todos, porque son 22 letras, 22 bloques. Y 22 por 8, 8 por 2, 16. 8 por 2, 16, más 1, 17. Estamos hablando 176 versos. Estaríamos aquí más de una hora. Pero me voy a referir al bloque 10. La letra Yod, que es donde está el texto bíblico de hoy. Salmo 119, 80. Porque estos 8 versos del bloque 10 hablan de la justicia que hay en la palabra de Dios. Habla lo justo que es la palabra de Dios. Nos explica la justicia verdadera que hay en la palabra de Dios. Por eso el tema de hoy es sonido de justicia. Si usted quiere saber cuán justa es la palabra de Dios, en estos 8 versos nos da el ejemplo nuestro Dios. Por esa razón,
el salmista dice: sea mi corazón íntegro, sea mi corazón justo, sea mi corazón sincero, sea mi corazón verdadero, sea mi corazón sin mancha. ¿Qué quiere decir sin amargura? Que no haya amargura en nuestra vida. Y si hay amargura en nuestra vida, la palabra de Dios la echa afuera. Gloria a Cristo Jesús. Ahora veamos el verso 76 al 80. Como yo sé que su Biblia está abierta, Salmo 119, versos 76 al 80. Aquí el salmista hace 5 peticiones en estos 5 versos. 5 peticiones personales. Él hace 5 peticiones, el salmista, personales. Peticiones que usted y yo las podemos hacer. Y son nuestras. Y dice el verso 76: sea ahora tu misericordia para consolarme conforme a lo que has dicho a tu siervo. Como quien quiere decir: traedme confort y paz a través de tu misericordia y gracia. Porque la misericordia y la gracia de Dios está para nosotros, para traernos paz, para traernos tranquilidad, para traernos confort. Y el salmista dice: yo quiero tener paz, yo quiero tener tranquilidad, y yo sé que tu misericordia y tu gracia me la va a dar. Gloria a Cristo Jesús. El 77: vengan a mí tus misericordias para que viva, porque tu ley es mi delicia. Dice el salmista: yo tendré tu misericordia y tu gracia, porque yo obedezco tu palabra. Cuando obedecemos la palabra de Dios, entonces tenemos la misericordia de Dios a nuestro alcance. Gloria a Cristo Jesús. El 78: sean avergonzados los soberbios, porque sin causa me han calumniado, pero yo meditaré en tus mandamientos. Dice el salmista: yo voy a obtener victoria sobre mis enemigos, y lo único que tengo que hacer es meditar y pensar en Jehová, en la palabra de Dios. ¿Hay persecuciones para usted? Meditemos en la palabra de Dios. Eso es lo que dice el salmista. La palabra de Dios se encargará de que usted salga adelante. Los enemigos, hay muchos, pero los demonios y los espíritus inmundos huirán de usted. Porque la palabra de Dios, usted medita en ella. Es lo que dice el salmista aquí. Gloria a Dios. 79: vuélvanse a mí los ojos que te temen y conocen tus testimonios. Esto es, dice el salmista, yo me regocijo y tengo compañerismo con aquellos que también obedecen tu palabra. Gloria a Dios, aleluya. Hay regocijo, hay compañerismo. Nos congregamos, obedecemos la palabra de Dios y compartimos como hermanos y hermanas en Cristo Jesús. Vea la importancia de congregarnos. Gloria a Dios, aleluya. Y el verso 80, que es el verso áureo, el verso oro de este mensaje: sea mi corazón íntegro en tus estatutos, para que yo no sea avergonzado. Yo tendré un corazón sincero, dice el salmista, porque leo, escucho y obedezco la palabra de Dios. Hay que leer la palabra de Dios. Hay que escuchar la palabra de Dios.
Y ya hay que obedecer la palabra de Dios. Nos podemos aprender la palabra de Dios de cubierta a cubierta, pero si no la vivimos, nada hacemos. Nos podemos congregar cada momento, pero si no vivimos la palabra de Dios, nada hacemos. Gloria a Dios. Tenemos que obedecerla, la palabra de Dios. Gloria a Dios. Y el salmista está diciendo, ¿sabes qué, Señor? Y yo daría lo mismo, yo diría lo mismo, y usted también. ¿Sabe qué, Señor? Yo quiero emitir sonidos de justicia. Yo quiero tener sonido de la palabra de Dios. Yo quiero que vean y escuchen el cielo en mí. Que el cielo se refleje en usted. Tú eres iglesia del Señor Jesucristo. Iglesia de Jesucristo. Tú eres el cielo aquí en la tierra. Gloria a Cristo Jesús. En Juan 5:39, los que pueden ir conmigo al verso Juan 5:39, encontramos que un corazón íntegro nos lleva a la salvación. Un corazón íntegro nos lleva a la vida eterna. Dice Juan 5:39, escudriñad las escrituras, porque a vosotros os parece que en ellas tenéis la vida eterna, y ellas son las que dan testimonio de mí. Aquí la palabra de Dios es también las escrituras. Cuando decimos la palabra de Dios en este contexto, decimos también las escrituras. Sabemos que el Salmo 119, verso 80, sabemos muy bien que las escrituras, la palabra de Dios, nos garantiza un corazón íntegro. Un corazón que emite sonido de justicia, la justicia de Dios. Hacemos lo que Dios nos ordena. Bendecimos cuando nos maldicen. Cuando nos hacen mal, respondemos con el bien. Gloria a Cristo Jesús. Y aquí en Juan 5:39, las escrituras nos dicen que ese corazón íntegro es una garantía a la salvación, a la vida eterna. Es una garantía. O sea que usted lee y obedece la palabra de Dios. Usted obtiene un corazón íntegro por la lectura y la obediencia a la palabra de Dios. Por lo tanto, usted tiene vida eterna. Esa es su salvación. Si en las escrituras no hay corazón íntegro, no hay. Si en la palabra de Dios no hay corazón íntegro, y sin un corazón íntegro no hay salvación. Entonces, ¿por dónde comienzo yo? ¿Por dónde comienzo? ¿Qué debo hacer? Número 1, tienes que aceptar a Cristo Jesús como tu Salvador. Ese es el primer paso. Número 2, escudriña las escrituras. Lee, escucha, obedece la palabra de Dios para poder tener ese corazón íntegro que emita sonido de justicia, que se refleje el cielo en ti. Entonces eres salvo. Tienes la vida eterna contigo. Por eso dijo Jesús, y esta es la vida eterna, que me conozcáis a mí. Conocemos a Cristo Jesús, le obedecemos a nuestro Señor
tenemos el corazón íntegro, tenemos la vida eterna. ¿Y el religioso a qué suena? ¿A qué suena el religioso? Dice la primera carta de los Corintios, capítulo 13, es un címbalo que retiñe. Un religioso no emite sonidos de justicia. No. Es ruidoso. Muy ruidoso. Tú no, y sí. No hay justicia en él. No hay corazón íntegro. Un corazón ruidoso nunca llega a ser íntegro. Porque no lee ni obedece la palabra de Dios. El religioso hace lo que a él le gusta, no lo que a Dios le gusta. Hace lo que a él le gusta. No hace lo que a Dios le gusta. El religioso se complace él solo, pero no agrada a Dios. El religioso está complacido de lo que hace y se deleita en lo que hace, pero está lejos de Dios. Hacer ritos religiosos para que vean la devoción que ellos le tienen a Dios. Hacen ritos religiosos para que otros vean cuán entregados a Dios ellos están. La Biblia solo ha dejado dos rituales. Dos. Y el pueblo de Dios, la iglesia de Jesucristo, los cumplimos. Uno, el bautismo en aguas de los nuevos convertidos. El primer ritual, mandato de Dios. Segundo, la cena del Señor. Fuera de esos dos no hay nada. Fuera de esos dos ya es religión, religiosidad. Quemar incienso, encender velas, venerar imágenes son abominación a Dios. Respetar las leyes del concilio que van en contra de la palabra de Dios, eso es ser religioso. Venerar cierto día como que es el único día para Dios. Todos los días son de Dios. Y Cristo es más grande que el día de reposo. Abstenerse de ciertos alimentos, creyendo que así voy a agradar a Dios. No. Mire cómo dijo Jesús en Marcos 7, 18 y 19. ¿No entendéis? Este es Marcos 7, 18 y 19. ¿No entendéis que todo lo que de fuera que entra en el hombre no le puede contaminar? Porque no entra en su corazón, sino en el vientre y sale a la letrina. Y el verso 19 termina. Esto decía, haciendo limpios todos los alimentos. Ningún alimento lo va a salvar. Si se lo come o no se lo come. Yo diría, escuche a su doctor de cabecera. Ese le puede dar un buen consejo, ¿verdad? Pero no tiene ninguna influencia en su salvación. Eso es religiosidad. Mutilarse el cuerpo o ofrecer sacrificios físicos, caminar hincado, llevar penitencias y todas esas cosas.
Eso es religiosidad y están lejos de Dios. Vestirse de cierta manera, pensando que la ropa especial que lleva va a agradar a Dios. ¿Se preguntaba usted cómo se vestía Jesús? Averigüe. Ahí está la respuesta. Recitar ciertas plegarias repetitivas. Y recitan una vez y otra vez y otra vez. Religiosidad. No hay palabra de Dios. No hay corazón íntegro. No hay salvación. Hacer ciertas señales con sus manos o su cuerpo para dar aviso que está haciendo algo religioso. No pierda su tiempo. El salmista en el Salmo 119, 80 dice: los estatutos de Dios, la palabra de Dios, es lo que te da un corazón íntegro. Gloria a Cristo Jesús. La religiosidad va contra la palabra de Dios, porque el religioso se complace a él mismo y no agrada a Dios. Entonces, ¿qué debo hacer, mi hermano? Yo lo veo todo. Unos hacen un montón de cosas allá y a veces hasta me gustan, me atraen. Yo me gustaría hacerlas, diría usted. ¿Qué tal si ellos están en lo cierto? No, la palabra de Dios es clara. Acepta a Cristo Jesús primero. Escudriñar las Escrituras. Lee la palabra de Dios. Escucha la palabra de Dios. Obedece la palabra de Dios. No pierdas tu tiempo en videos paganos, en noticias raras. No. Ya casi tenemos 5 años de videos de clases bíblicas en nuestra biblioteca de internet. Estudios bíblicos que el hermano Benji, el Señor lo usa para enseñarnos. Ahí hay palabra de Dios. Ahí se te enseña cómo obedecer a Dios. Ahí obtendrás un corazón íntegro y aseguras tu salvación. Yo soy un principiante en la palabra de Dios. Yo no tengo mucha experiencia. He comenzado, hace poco acepté a Cristo. Bien. Comenzaste con pie derecho. Comienza con Mateo capítulo 5. Mateo capítulo 6 y 7. Ahí está. Después el Espíritu Santo te va a llevar a qué parte de la Biblia desde ahí. Pero si tú lees Mateo capítulo 5, capítulo 6 y capítulo 7, vas a conocer lo que es el Evangelio de Jesucristo. Vas a conocer más a Jesús. Y es una buena introducción para que tu corazón sea íntegro. Es una buena introducción para que vean el cielo en ti. Es una buena introducción para que tú seas verdadera iglesia de Jesucristo. A veces nos confundimos. A veces queremos evangelizar a otros y nosotros mismos andamos mal. No. Evangelízate tú mismo primero. Limpia tu casa. Limpia tu hogar. Límpiate tú mismo. Y entonces estarás listo para llevar la palabra de Dios a otros. Porque van a ver el cielo en ti. Van a ver sonidos de justicia en ti. Van a ver la iglesia de Jesucristo en ti. Y van a ver el poder de Dios en ti. Sea mi corazón íntegro en tus estatutos.
Let my heart be sound in thy statutes. Dios te bendiga y Dios te guarde. Como en las clases bíblicas, el hermano Benji siempre hace el llamado de salvación. Siempre. Porque estos mensajes no tienen tiempo, no tienen edad. Son permanentes para siempre. Y en cualquier tiempo, en cualquier edad, si el Señor no ha venido, tú puedes aceptar a Cristo. Y aquí te queda este mensaje grabado. Y si tú repites esta corta oración conmigo, tú aceptas a Cristo Jesús. Y empiezas a leer la Biblia, la palabra de Dios. Mateo 5, 6, 7. Comienza por ahí. Y buscas un lugar donde congregarte. Porque el salmista dijo en ese bloque 10, dijo que es necesario que nos congreguemos con todos aquellos que leemos la palabra de Dios. Te va para ti. Repite conmigo si quieres tener un corazón íntegro. No te has aburrido de hacer maldades. Oh. Tiene que llegar el aburrimiento. Cambia. Cristo es la solución. Sinceridad, honestidad, amor, piedad, misericordia, templanza. Y el Espíritu de Dios es lo que te ofrece Cristo Jesús. Dinero no lo puede comprar. No. Pero tú lo puedes obtener gratis. Salvación ha llegado en tu casa ahora. Repite conmigo. Hijo de Dios, Cristo Jesús. Yo creo en usted, Señor, que usted murió por mí en la cruz del Calvario y resucitó al tercer día y hoy se sienta a la diestra del Padre en el cielo. Cristo Jesús, Hijo de Dios, perdone mis pecados, Señor. Perdone mis maldades. Aparte su rostro a mis rebeliones. Oh, mi Señor, límpieme con su sangre preciosa. Más, Señor. Eche fuera todo lo inmundo que hay en mí. No lo quiero, Señor. Sáquelo lejos de mí. Señor, perdóneme. Entre en mi corazón, Señor. Yo pongo mi vida en sus manos. Sélleme con su Santo Espíritu, Señor. Oh, yo quiero su vida eterna. La vida eterna que usted nos da. Yo la quiero, Señor. Señor, escriba mi nombre en el libro de la vida. Enséñeme, Hijo de Dios, Cristo Jesús, a vivir una vida santa. Quiero vivir todos los días de mi vida para Jehová. De hoy en adelante yo renuncio al mal. Yo pertenezco a usted, a Cristo Jesús. Y de hoy en adelante usted es mi Dios, mi Salvador, mi Redentor, mi Señor. Gracias. Gracias, Cristo Jesús. Gracias, Hijo de Dios. Aleluya. Amén.
Si habéis hecho esta oración, eres salvo. Eres salvo. Ahora solo empieza a escuchar, a leer la palabra de Dios en los capítulos que te dije, el libro que te dije al principio. Vas a tener un corazón íntegro. Y la vida eterna es tuya. El cielo es tuyo. Heredarás también el reino de Dios. Dios te bendiga y Dios te guarde. Un aplauso a Cristo Jesús, al Hijo de Dios. Aleluya. Gloria a Dios.